Azul fell-awen. Ass-agi dɣa ad wen-d-awiɣ yiwet teqsiṭ, umbeɛd-it lemtel si teqsiṭ-nni. Tagi teḍra deg At Fraḥ, swaswa deg At Deḥman, deg At Deḥman. Dagi deg Zergugen, ar yemma Bḍuca, dinna axxam-nni kan dɣa d tama-tsen. Ihi, tella yiwet, Allah ibarek, d taɛebbajt, teḥrec, txeddem, teqḍa, isem-is, afexxar, txeddem abernyas, txeddem ixellalen, txeddem kullec, yeɛni, d taɛebbajt, ifassen-is ɛewjen mliḥ, mliḥ, Allah ibarek. Dɣa, taqsiṭ-agi, yeɛni, meḥsub tella teḍra, c'est une, mačči une légende, teḍra. Ihi dɣa tleɛj-itt-id yiwet, imi dɣa tagi ur tɛewwej, ur teḥric, i tt-yettawin d asawen d akessar, teṭṭummu azrug. U yernu tesɛa yiwet lḥaǧa, tettawi iḍumman i lɣaci. Ad d-tmaq aqecwal, yallah, ad tettawi iḍumman i lɣaci. Ihi nettat ilaq-as ṣṣerf-is, imi tewweḍ-itt-id, tleɛj-itt-id zdat lɣaci. Ad tergem ur tergem ara, imir-nni s lemɛun i kkaten, dɣa tenna-t-id am usefru, mi ad d-nini am lemtel am usefru. Dɣa deg-s terra-yas ṣṣerf i tagi ur nmeɛna ara, ur tt-id-teqḍeɛ ara même pas deg wayen i tessen, umeɛna tleɛj-itt-id, tebɣa ad tekkes sser fell-as. Dɣa terfed ccɣel usefru, u même temps yeggra-d lemtel, qqaren-t medden dagi di taddart. Dɣa tenna-yas deg wawal-is: "Amekyas iɣumm uqecwal d umeslaḥ. Ur teqqim kra n wuɣud, ur kkes abernus ad as-nefreḥ. Ad tettɛanad lall-is d tadeḥmant deg At Fraḥ." Dɣa yeggra-d akkaki d lemtel. Tenna-yas: "Amekyas iɣumm uqecwal d umeslaḥ. Ur teqqim kra n wuɣud, ur kkes abernus ad as-nefreḥ. Ad tettɛanad lall-is d tadeḥmant deg At Fraḥ." Yeɛṭikum ṣṣaḥa, u mazal ad wen-d-awiɣ ajdid, aṭas i yellan, aṭas. Taddart-nneɣ d agerruj, d agerruj isefra, u d agerruj n lemtul. Dɣa ad sfaydin s yis-sen, même tudrin nniḍen. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, u mazal ad wen-d-awiɣ ajdid.